Football invaders kwakhona sipethi ibhakaniya. Ye naku Mbokazi Thakatha. Naku Mbokazi Thakatha izolo ibanjalo bethe izolo ebhakaniya. Hayi umntakwethu hayi. Bezosithembele ngabo mosha yazi ba umzogqibela. Hayi sibuya ngamandla. Kungalento bakubuye defender. Ngoku sizonqonelela amakhosi awine sihamba nawo namhlanje. Bangasiphoqi sonqonela wona. Kodwa kasijonga le game ezolo engathi kuphansi kwanzima. Nje boma bese kuyoke satime ba. Oh mntakwethu sinto zethu eziya. Ikimba ngathi kwanzima. Lekuthiwa extra time siyibetha uyibonoko. Betha wani ibhakaniya. Betha uyibonoko bakuthiwa extra time. Makhosi imini namhlanje. Thini namhlanje? No, imini yethu imnandi kakhulu wena bra. Yazi ntoni sothethelela amabhakaniya. Because amabhakaniya sangayibetha iStellenbosch. Kumnandi DHL. Sizothini sowabonisa. Abhakaniya egqibile izolo. Hayi jonga bona, hayi abazolenza ixesha. Jawande jiwe. Hayi jonga bona. Bapha bacifana hayi thina. Hayi bona hayi. Ebhakaniya fast before niyamba. Jonga leligini. Eligini yenyuka okanye. Yabona ba sindawuni ngoku. Sawina ngo. Bayeka ba thina iligi yethu yaphela into. Yebhakaniya. Emveni kokuba niluze kwi-Marumo Gallants nesikhukhune nina benisithi i-Terminator mayihamba hayi uyaplambisa. Kodwa yabo bengathi nonwabile ngoba No mntakwethu. nithini ngoku? Mna ngokwami zange nditsho ngokwami because ngambona eSpain indlela wayedlala ngayo mntakwethu. Ngathi kodwa masimnike igame zibe nhlanu. Sengijonga uba usenzela nantoni na. Zange kube kudala mntakwethu. Even emsebenzini avela athola amadoda athi hey kunyanisela nto uyithethe. Usithi makanyeke igame zibe nhlanu lo coach wenu. Bhakaniya. Naku Mbokazi enyula Ifakisa ibhakaniya lens izolo. lento. Masengapha. Naku Mbokazi enyula ibhakaniya sekunzima izolo ivanjalo imisa izolo. uMbokazi usenyulile bese sibu emva kwesiphosela penalty yethu bese amaqhala bese phezulu kodwa besinethemba next time kusinyulile and wasinyula ngegoal sicinga bafana bayizoba igoal yonyaka. uTerminator uthoba le league iyaya kubhakaniya le season. Besitshilo ke kunyaka ogqithileyo sisenza interview kwenye ye social zone sathi sisonwabile sizi cup specialist sidinga nje ileague ukuze simele nestandards sethu baze nosidumanyana baze kakuhle osidumanyana sinida nje league sayithanda league but siyavuya singamabhakaniya I'm sure namakhosi ayavuya because ileague i-competitive ngoku abantu abafana noKhadoso ngaske bagcinwe yenze bizawuhlala indlela ileague bangagxothi. Enkosi. Yebhakaniya uzawufayishana nabona amaqanda ngathi uphethe amaqanda azawusebenza namhlanje namaqanda kuthiwe uzawaboleka bani amaqanda siboleka aba bantu because nabo sifuna uhamba nabo enze bana bafumane leyo thumthi lo wabo umthi cacile bawusebenza. ulamthuthu namaqanda nabo besinika olamthuthu nazi Stellenbosch imlindile ithini indaba. Hayi bhuti wena yenza yebo. Yanze ikaple. Ya imali hlala imali namhlanje. Yabona axelela bhuti. Yabona mkhulu uzawudlala namhlanje tata. Yabona simoshwe nje la mistake yenzekileyo phala la game ibilali. Ya phaka namhlanje sawujika Wathi ngolamthuthu. yabona ngamuntu uyaphuma awukolile umuntu Ngibhala amaqanda. asifuna ngale. Asifuna libhala okay bayasazi abona mhlanje sothela induku iStellenbosch sasibera tata mfaqozela abona ubuye sinomsindo ngapha uthinta yimi ingxaki yazi ntoni bathi ngoramthuthu sothethelela ntoni iOrlando Pirates ilaluza wena bride apha ndizoxelela khona iPirates ayibethi iStellenbosch ingaso ngapha eStellenbosch isiwehloni sithela induku iPirates sothethela yona man xolo man Isikopre lithini bengazithina namhlanje. ingango-2-1 Bayelelani bakhoyo. mamela bebheka lokhu udala sithele induku udala mamela hayi emayihloko udala mamela of the match maybe it can be 1 alo mamela ithetho 2-1 kudala sithele induku iStellenbosch nasibera sikhesi and now ke ngoku maybe ngabhoka kwayo apha lo Cape Town le yawe now ke ngoku apha silapha khona se-Cape Town e-DHL so not phaa eLondon namaqaqeni amaqaqeni ngapha eStellenbosch not phaa eXolo So kuwana ko. ebra Okay.
Bakorelani. Okay.